Anneyi babayı örnek almıyorsun. Spor yapıyorsun. Soğuk suya giriyorsun sürekli. Soğuk metabolizmayı hızlandırır. Sıcak denizde değil. Sürekli o Akyaka'nın Azmak'ta suya giriyorsun, tamam mı? Soğuk su metabolizmayı hızlandırır. Sonra kırmızı et yemiyorsun. Sadece beyaz et yiyorsun daha çok ağırlıklı. Spor yapıyorsun. O dağlarda, bayırlarda yürüyorsun sürekli. Kilo vereceksin bir dahaki sene gördüğünde. Vallahi her geçişimde Göce'ye giderken uğrarım. Mustafa ne yapıyor diye kilonu kontrol ederim seni. İnanmıyorsan ama yaparım yani. Duydun mu beni? Davet et. Ondan sonra bununla ilgili problemleri de ergenlik dönemine kadar takip ederiz. Çok sıkıntı yaratırsa bazen çocukluk çağında da müdahale ettiğimiz durumlar oluyor. Ama şu anda onun çocukluk çağında burnundaki yamukluğa, eğriliğe müdahale edecek kadar aciliyet yok. Ama geniz eti alınmalı.